Oke, selamat sore dari Tongkonan Tumbang di Tallunglipu, Kabupaten Toraja Utara. Sore hari ini akan dilaksanakan kebaktian penghiburan ma'mulai dalam prosesi adat pemakaman almarhum Bapak Rama, Kecamatan Tallunglipu, Kabupaten Toraja Utara, dan saat ini sedang berlangsung persiapan untuk memasuki kebaktian ibadah. Siapkan ini. Acara kebaktian yang akan dipimpin oleh Bapak Pendeta dari Gereja Toraja. Denraka kopi, Tanta? Oke, baik. Ada lah. Ele. Eh? Mau apa dong, sar, kau mereka lako? Iya, guys. Nah, ini lagi persiapan ini. Iya, persiapan ini, guys. Iya, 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 iya. Be, mantap pi suarami le. Ala kopi-kopi te, Mirui. Oke, mantap, Tanta. Dah, mi repot-repot bang, Lina, mani kampai na. Apa, eh? Para ya? Apa namanya sih? Pengkarangan. Oh, pengkarangan. Bisa disyuting ke pengkarangan siapa nama sih? Ya. Oke, mantap. Wah. Indo Tallunglipu. Oke, guys, mantap. Luar biasa. Iya, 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 iya. Ini mantap, ini nak tahu. Luar biasa. Apa ini? Oh, iya raka. Ah. Mbak, mbak, mbak. Oh. Patumbai. Patumbai. Oh, begitu. Oh. Adakah? Iya, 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 iya. Sebelum kita masuk ke kebaktian, kita minum-minum kopi dulu. Ya, minum kopi, minum susu. Minum kopi. Ada kau punya meja plastik bisa pinjam satu, Tanta? Apa, Ri? Apa, Ria? Pa'buku kita, anak buah palai. Oh. Apa, Ri, kiri kan nasi ada buku. Halo, guys, ini lagi. Kamu duka pelemi kua. Parah liu ya. Apa, Tante? Oh. Iyo. Ah, nanti tantaku. Nata pesulaki kami. Oh, iya le. Pesulaki pale. Iya, bestie kita. Ui, nada aku nemal to. Bar papamu? Ele, mau mari ke kampung? Oh, iya le. Male melendong le. Salokoi bale karampe. Pasti buda lendong na bapa mendako le. Buda to ada boni sama. Weh. Nah, pancing ada kata. Buda boleh pantolo lendong, mana nanti. Madin, bisa lendong di pasarapan dako. Paling amai pa. Apa i? Paling amai. Anna. Anu lah, Mak, Columbus pakai plastik. Oh, begitu. Laku bengko mereka kantong plastik? Iya. Ini. Laku pada kongko lo dapo. Kita akan memasuki kegiatan kebaktian untuk memulai prosesi adat pemakaman almarhum Bapak Rama di Tongkonan Tumbang, Kecamatan Tallunglipu, Toraja Utara. Saat ini akan dilaksanakan kebaktian penghiburan dan dilanjutkan besok dengan kegiatan pemakaman. Malam bicara ke jaringan rokok tigis yang mobil lalu. Oke, itu Toraja, suasana sore di Tongkonan Tumbang, Tallunglipu, guys. Luar biasa indah. O Puang, Kamu Puang Pandita, tu la unnampo batang-batang itu jona sukaran alukmi. Tontongkomi kuasai Penaa Masallo'mi, o Puang, dennopa na ma'kada-kada situru' lalan pa'poraiammi. Kami, o Puang, te angga to lentek paringammi, tu pada-padami ben passanang massola nasang, o Puang, tontongkomi kuasaikanni Penaa Masallo'mi. Natuang kistarruno, Puang, lalu mintu' a'gan, tontong kipenoloan mati olo mala'bi'mi. Sanganna Puangki Puang Yesus massambayang. Amin. Bunga' kadangku kukua salama' sitammu mali' si'idup pakaboro', ndete lu ba'ba maduseng. Kikua tabe' lako Bapak Pendeta domai jemaat Andi Blan sola sangayokana, sia iatu la bu'tunna jomai pira-pira ba'bana Kapenomban. Tabe' lako to ma'parenta, tabe' lako ambe'-ambe' tondok, sia lako misa' sola misa' te makaroen ma'bongi totemo. Kikua la messimang pakanila tama tangngata sola nasang, kikua mbe melo kita siparapa' pa misa' sola misa'. Angki panata pete pira-pira tengkana sara'. Iamotu bungkaran kada tu marassanmo dipanata. Ma'penduanna ibadah tu la nabangki majelis gereja domai jemaat Andi Blan. Ma'pentallunna natura. Ma'penna'pa'na kada mali' jomai keluarga tu la nawakkelei tomatuanta Ne' Putri. Ma'pellimanna istirahat. Anna totemo la mentamaki' tengkana sara ma'penduan iamotu ibadah, na lako majelis gereja dao mai jabatan di bulan kiben attu. Apa dolo jomai to la nabangki' pudi-pudian jomai solo sekolah minggu jemaat Tandibulan. Lako kita mintu' to madiu'sen belanna kamasussan. Tabendanmo taperangii tu gamaranna Puang. Ullendu'i nanian kombongan 33, kurangikomi Puang tambai tang torena'. Dikua na dao Golgota salaku miseroi. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, tapatongan kumua iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narampoimorokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe', sia Puang Yesu Kristus, Juru Salama'ta, ullendu'i panganta'na Puang Penaa Masallo'. Sia lu lako duka kalemi. Taperangii tu diona kadanna Puang sitetena dio a'ganna torro tolino. Apa iatu aku te meongli' lako Puang Matua, na Puang la ullendokanna'. Melambi' sia makaroen, sia iake tangngai allo la umpakampona' kamasussangku sia sarroku. La natanding talinga duka tu peongli'ku. Sorongi lako Puang tu kaselanganmu. Ia la urrondongko, Ia la undaranaiko. Inang tang la naeloran tu to malambu' la tilende. Lan pi'tukna maparri'ku angku sae, o Puang. Bulan dengan judul lagu Sandaran Hati, namangkato napatarru'i PKB Jemaat Tandi Bulan, namangkato napatarru'i PPGT Jemaat Tandi Bulan. Diben attu. Tidak, kasih Bapak Dina na bawa ini. Kedamaian hati, di mana mencari tempat sandaran hati? Di mana, di mana mencari sandaran hati? Di mana aku kan mencari sandaran hati? Di mana lagi kan mencari yang teduh? Ke mana lagi kulangkahkan kaki menapaki luasnya cakrawala? Ke mana lagi kulangkahkan kaki mencari kedamaian kekal? Di mana kan mencari penghibur yang sejati? Ke mana lagi kan mencari kekuatan? Langkah demi langkah memancarkan asa, menuntunku pada suatu jalan, jalan yang mulia. Dengan kepastian kudapatkan dalam Injil-Nya. Ia berbisik ke dalam batinku, memberi janji yang bukan sekedar janji. Keselamatan, kedamaian, pastikan kuraih dalam nama-Nya. Dialah gunung batuku, sinar kemuliaan-Nya tak akan terhalangi. Jalan hidupku, sinar kemuliaan-Nya tak akan terhalangi. Langkah demi langkah memancarkan asa, menuntunku pada suatu jalan, jalan yang mulia. Dengan kepastian kudapatkan dalam Injil-Nya. Ia berbisik ke dalam batinku, memberi janji yang bukan sekadar janji. Keselamatan, kedamaian penuh, pastikan kuraih dalam nama-Nya. Dialah kekuatanku, Dialah gunung batuku, sinar kemuliaan-Nya tak akan terhalangi. Dialah kota bentengku, terang bagi jalan hidupku, sinar kemuliaan-Nya tak akan terhalangi. Sinar kemuliaan-Nya tak akan terhalang. Tiada lagi keraguan hati menapaki luasnya cakrawala. Telah kutemui Dia sandaran hati, Yesuslah sandaran hatiku. Kini telah kudapati penghibur yang sejati, ku mendapatkan Yesus sandaran hatiku. Kini dan sampai selamanya. Malilina, natalimbungkan kamasusangki, anna pusa tu penaangki, sia bonnong batang kaleki dio olomi Puang. Diona liku mandala, angki sabu sangami kabukan tu kamalillinan, natalimbungkan kamasussangki, anna pusattu penaangki sia bonno batang kaleki dio oloMi Puang. Diongna liku mandala, tang kisabu sanganMi Puang. RangiMi Puang, sarro maliku sola to dallo rioki. Tae' senga'na kiporannu unnarrangi katuoan. Lako mintu' to tiumba tama te tarampak ma'uai mata. Paka-pakanna lako to balu pia biung, sile to barra'na anna polo kaindi'na sola mintu' to ma'rapu inde ambe' ba'tu siulu'. Tu umpasirampungki' lan te makaroen totemo, belanna dolomo umpolalanni tu lalan, tu la taolai sola nasang. Tirambangki'. Apa iamora bannangna to anta la menggaronto' lan kadanna Puang To Tumampa rara'ta. Susitu la kubasa lan te makaroen totemo tu la tanannung. Dennopa namendadi oto'na kamatotoran, tatontong manda' lan rianna Puang. Tamassambayang. Kapenombangki Ambe' mamase, Iamo Puang untongkonni inan madatunna do masuanggana to palullungan. Kipatongan Puang kumua mintu' apa lan nasambo langi' narande tana kalua'. Tae' misa' karerungan diolo mala'bi'mi sia pentiromi. Denmi kikanassai, o Puang, kumua lan duka te pa'adi'na mammaran mata, belanna mitandai kaboro'mo inde tomatuangki ba'tu siulu'ki, kumua langkan tangnga-tangngana kamasussan sola te to balu sia mintu' rapu tau. Iamoto kirampo mengkara'pa mati' olo mala'bi'mi, o Puang, untayan mamase. Na la kibasamo sangtan kada lan mai sura' madatummi, o Puang, sa'buran lontaran makaraeng. Mangandokan kikuasaikan Penaa Masallo'. Kibasa meloi, kirangi meloi, lako kaleki sola nasang. Lan sanganna Puang Yesu, kimassambayang. Amin. Kadanna Puang Matua tu la kubasa lan te makaroen totemo, iamotu pa'basanta lan tonna minggu lendu', dipopenggaronto' lan sura' Kareba Kaparannuan natonnoran Yohanes pasala 20 angka 19 sae lako 31, nakua tu kadanna Puang Matua. Puang Yesu umpa'pekitanan kalena lako ana' gurunna. Iatonna makaroenmo, tonna allo bunga'na lan minggu iato, disalli' bangmo tu ba'ba nania ana' gurunna. Belanna mataku' lako to Yahudi. Lan nata'pa sae bangmo bendan lan tangnga-tangngana tinde tau tu Yesu, sia nakua ma'kada, Siriakomi kamarampasan. Tonna mangka to ma'kada susito, napa'pekini lako tinde tau tu limanna sia la'pena. Parannumi tu ana' gurunna tonna tu Puang. Natole pole omi Yesu umpokadai lako tinde tau kumua, Siriakomi kamarampasan. Umba tu Ambe' mangka ussuana', ten dukamoto tu Aku ussuako. Iatonna mangka umpokadai susito, napamurru'mi lako tinde tau sia nakua, Tarimami tu Penaa Masallo'. Minda-minda mipagarri' tu kasalanna, masero tu kasalanna. Sia minda-minda mipasisurung kasalanna, la sisorong kasalanna. Puang Yesu umpa'pekitananni kalena lako Tomas. Iatu Tomas, iamo misa' tu anak gurunna 12 tu disanga duka Didimus. Tae' nasisola tinde tau tonna sae tu Yesu. Nakuami tinde anak gurunna, senga' lako Tomas, "Kitiromo tu Puang." Apa nakua tu Tomas lako, "Iake tae'pi kutiroi tu lalan paku dio limanna, sia kuului rakka'ku tama, sia ke tae'pi kuului tu limangku tama la'pekna, tae'pa kupatonganni." Karua allona mangka sirampunmi tu anak gurunna Yesu lan banua. Lan dukamo sola Tomas. Ia tonna tisalli'mo tu ba'ba banua, saemi tu Yesu bendan lan tangnga sia nakua, "Siriakomi kamarampasan." Namane ma'kada lako Tomas nakua, "Pataromi mai tu rakka'mu, tiro mai tu limangku, sia pataro mai tu limammu, muului tama tu la'pekku, da mutama patongan sangadinna katappa'i." Mebalimi Tomas nakua lako, "O Puangku sia Kapenombangku." Nakuami Yesu lako, "Tu belanna mukitamo, dadi ma'patongan dukamoko. Maupa' tu to ma'patongan moi anna tae' nakita." Moi anna buda tu tanda kalle-kallean senga', tu napogau' Yesu dio tingayona anak gurunna, tu tang disura' lan te sura'. Apa iate iannate manggamo disura', ammi katappa'i kumua iatu Yesu iamo Mesias, tu Anakna Puang Matua, sia kumua diona kapatonganammi mipotuoi tu sanganna. Rampo inde to tu kadanna Puang Matua dibasa lan te tangnga-tangngana kamenombanta. Na maupa'ki' sola nasang sia sundun rongko'ki'. Belanna iatu mamasena Puang, kaboro'na To Tumampa rara'ta, tontong bang napasiriangki' lan mintu' attu. Sia lako mintu' panampa mala'bi'na lan te narande tana kalua', ba'tu nasambo langi' narande tana kalua'. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, ianna dipakondi te pa'basanta ba'tu diangka' misa' tema, susitu tema mangka tanannung sola nasang tonna allo Minggu dikua umpokadai, iamo oto'na kaparannuan sundun. Lako tomatuangku sia siulu' sola nasang. Kusanga iatu disanga a'gan katirambanan, moi pia natandai tu disanga tiramban, belanna ianna den tiramban, selaki sia senga'-senga'na. Buda tu naposaba' katiramban. Titodoki, tiramban dukaki. Urrangiki misa' kareba, tiramban dukaki. Untiroki' misa' apa tu tae' na biasa tatiro, tiramban dukaki'. Apalagi raka ke disanga mammaran mata. Ia manna tu tae' na tiramban ke urrangi tu kareba mammaran mata. To mamma' manna. Ya. Na to tae' na waras. Ianna waras pa tu tau, narangi tu kareba iato pasti tiramban. Jadi tae'mora naraden mekutana, kumua umba susi, belanna iapa tonna allo ina to kulla' pura diboko', inang napokadamo nene' to dolota kumua, ke nalambi'ki' lossong langkan, ke nadete'ki' tumianna manuk-manuk. Tirambangki'. Matumbai tatiramban, belanna mendadi tanda manassana kumua den kasikamamaliran. Ya. Den kasikamamaliran. Iamoto ke tirambangki' langsung dikua ma'kada dikka'. Belanna sikamali'ki'. Bisa sangao ke tae' nasikamali' tu tau. Narangi kumua mate de' tu anu, ma'din kamma' bang. Ko tae' tandai kumua umba susi tu penaanna lampa, pasti kamma' bang to. Atau iaraka nakua, oh, mate siamo. Ya. Tapi ianna den sikamali', mane disa'ding karebanna dikuamo dikka'. Iya. Dikka'. Iya. Iate kasikamamaliran te inang ina duka pa na ina, inang dolo pa na dolo, inang napepasan nene' to dolota. Saba' iatu sikamali' umpabu'tu sia ombo', umpaombo' kameloan. Dinii sipamatoto', dinii siangkaran lako misa' sola misa'. Ten dukami la napokada rara', la nasa'bu' doti langi' Puang Yesu lako anak gurunna. Tonna sisolapa nakuai ma'kada kaboro' lako anak gurunna. Ianna mangka dadi te apa, da' mitampe Yerusalem. Tontongkomi umpamisa' pa'inaan umpulung kada rapa'. Belanna tontong naingaran anak gurunna. Iamoto, iatonna ditengkamo tu Puang Yesu, iatonna disalibmo, tontong bang sirampun tu anak gurunna. Inde te la dinii untiro malesoi kumua, ianna tontong sirampun te anak guru, la tontong sipamatoto' lako misa' sola misa'. Moi na lan a'gan kamatakuran, belanna iatu gurunna mangkamo dipatei. Ianna tontong bang pamisa' pa'inaan, nasanga solata to Makassar, tontong bang pamisa' penaa kodong. Lan misa' banua, nasalli' tu ba'ba, belanna mataku'. Lan kamatakuran iate, tanannungmo tonna allo Minggu kumua, apa bannang siranna to Petros sola to pondan balayanna, nampa pekitanan kalena tu Puang Yesu lako ana' gurunna. Belanna lan kamatakuran iato karampoanna Puang Yesu ma'kada lako te ana' guru nakua, narampoikomi kamarampasan, iamo misa' a'gan ba'ru, umba'rui tu penaanna, umba'rui tu kapatongananna, belanna buttamo tu penaanna tonna dipatemo tu Puang Yesu. Apa belanna umpa'petiroan kalena tu Puang Yesu, dikua mempokadai kehadiran Yesus menampakkan diri di tengah-tengah rumah yang terkunci adalah membawa kabar baru, membawa sukacita. Jadi ia ba'ba disalli, tae' na menjadi halangan lako Puang Yesu rampo umbenni kamatotoran ba'tu umpamatoto'i te ana' gurunna. Ya. Apa den susi dipokada lan pa'basanta ina kumua den misa' Tomas ba'tu umba naola attu iato. Nakuami ma'kada te solana 10, kitiromo tu guru sangmai. Saba' iato nasirampo pole mo to, nakua kitiromo, nakua, tae' kupatongan. Jadi inde'mo te nani, kumua iatu tontong pamisa' pa'inaan, inang apa melo? Patiromi tu Tomas, belanna male ma'inaa misa', tonna pabunga'na sirampo te ana' guru dio misa' banua, ba'tu melo. Naposala dukai bu'tu mekutana lako kalena, tonganraka ia? Ya. Ma'penduanna, karampoanna Puang Yesu lan tanga-tangana katuoanna ana' guru, rampo umpamatoto'i, sia umbenni kapaissanan ba'ru sule. Matumbai nadiben kamatotoran sia kapaissanan ba'ru sule? Belanna nakua Puang Yesu, la male mipokada te kareba iate. Napomaupa'i mintu' bangsa, napomaupa'i mintu' tau kumua, ia pole tu a'gan kamatakuran, misa'ri tu apa bisa la ussondai mendadi kamauparan, iamotu kamalimbangunanna Puang Yesu. Kebangkitan Yesus Kristus menjadi tonggak baru, menjadi sejarah yang baru dalam kehidupan dunia ini. Bukan saja untuk murid-murid. Belanna napatonganmo murid-murid ia to matoto' sola nasang. Ia duka te la mendadi pa'tuladanan lako kita mintu' sola nasang. Kumua minda-minda tu tontong umpamisa' pa'inaanna umpori kada rapa', la mendadi berkat lako kalena sia lako buda tau. Jadi berkat iate la tu'tun duka lako siulu'ku sile' to barra'na inde ambe' sola polo kaindi'na inde siulu' tu dolo mempolalan tu lalan la taolai sola nasang. Ia duka te berkat iate la mendadi kamatotoran lako siulu'. Balu. Moiraka natae'mo inde ambe', ba'tu moi natae' nabisa ma'kada te to pa'lama. Apa belanna ma'tete lan kamalimbangunanna Puang Yesu, mitontong umpori kada rapa' nenne' sikamali' sola mintu' sile' to barra'. secara kerukunan. Kumua mikirade si. Sangadinna inang natandai Puang Matua kumua, nalambian to, anna tontong te to pada, denna te masiri' pamisa pa'inaan. Jadi, moi apa, moi, tontong pamisa pa'inaan, nenne' sibundun pangande, manassa la matorro. Ma'pemuda-muda kutiro, tantang-tangan katuoanna to sanganda. Ianna den pada matorro pa sikamali. Ianna tae' matua-matua, biasa sekedenni apa kulle misa'. Mulaimo Oh, iyo. Ianna to tae' namengkarontong lan Yesu Kristus, bisa mengenali to. Tapi iate kadanna Puang Matua kumua narampoi komi kamarampasan. Iate kada iate, kakinaan. Kakinaan untingoi inde pa'dikna mammalanna. Kakinaan unsoyanan inde katuoan tu nakamaseangki Puang Matua. Kakinaan unnangkaranni tu passanan nasorongangki Puang Matua. Belanna ianna langngan tu mintu'na to. Nabu'tu tu katirambanan, inda la tontongki matorro. Nenne' sanganna Puang dipakalahan. Jadi, iamo tu kadanna Puang Matua kuparampo lan te makaran temo, ta'moro kula pamalambe' belanna baina dipasangpulo timopa la dipokada lako manna matua apa, la buda patulu, sama iate penanian. Tokko duka ia to. Denko memani kumua ana' ko menani siapa ia to. Suara ko grup solo. Okko nasang to, umpakilala tu a'gan katuoan, sia umba la dikua, ussoyanni te katuoan te tau mato. Lako anakku Rama sola Dinda, Yohana te kadanna Puang, kita basa lan te bongi totemo, kumua, Puang Yesu manna tu bisa ma'kada lako kaleta kumua, narampoi komi kamarampasan, iamotu kami pamato. Amin. Kadanna Puang. Napatarru'i pa'pudian dio mai WGT Melodi Kasih Jemaat Tanjung, namangka to solo BPGT Jemaat Tanjung, namangka to solo keluarga. WGT Melodi Kasih Jemaat Tanjung, solo PPGT Jemaat Tanjung, dan solo keluarga. Mangandokan mati' olomi, o Puang, rinding palakang, kibatta unnolai, matoto ullingkai, katuoan ponno wai mata. Puang Yesu, da mitampekan lan te lino, kinai tuo, susitu mangka mipogau' tempon dio mai. Lendu' allo sia lendu' minggu, lendu' bulan, kerangngan taun, buda tu dadi lan te lino, melo kadake sisonda. Mempalakan mati' Puang, mangandokan mati' olomi, o Puang, rinding palakang, kibatta unnolai, matoto ullingkai, katuoan ponno wai mata. Mempalakan mati' Puang, mangandokan mati' olomi, o Puang, rinding palakang, kibatta unnolai, matoto ullingkai, katuoan ponno wai mata. Katuoan ponno wai mata. Mati. Tak akan berubah sampai selamanya. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara, Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan pelihara. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara, Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Moraka na den lan te kamalillinan kamasussan, apa tontongki' untimangi kurre sumanga' diona pa'kaboro'na Puang lan ma'rupa-rupa akan. Dikua anna sangapoi anna pudi tau ia to mai tu Puang, belanna kamasokananna. Sia iatu belanna mintu' penggauran kalle-kalleanna lako ma'rupa tau. Belanna napapayan tu penaa ma'arangna, sia iatu penaa topona napedia'i kameloan. Na dipajalan tu pundi persembahan, tapenanianni tu penanian kombongan. Kusorong lako Yesu mintu' katuoanku, na sitarru'na. Kusorongan lako Yesu mintu' katuoanku. Na patarru'i pa'pudian PWGT kelompok Tondok, na mangkato solo Bapak Putri, na mangkato pa'pudian jomai GPSI Bakan, na mangkato nasambungi pujian keluarga, na upu'i melodi elekton. Puang mannari. Umpakatanakan. Iya, dari keluarga. Iya, paduan suara keluarga. Madomi-domi komi. Mana ini pase-pase? Eh, kamu bukan keluarga, kah? Iya, iya, iya. Pujian dari GPSI Bakan. Shalom. Puang Yesu, da' mitampekan lan te lino, kinanii tuo susitu mangka mipogau' tempon dio mai. Lendu' allo sia lendu' minggu, lendu' bulan, kerangngan tahun, buda tu dadi lan te lino, melo kadake sisonda. Mempalakan mati' Puang, mangandokan mati' olomi. O Puang, rinding balakan, kibatta unnolai, matoto' ullingkai katuoan ponno wai mata. Lendu' allo sia lendu' minggu, lendu' bulan, kerangngan tahun, buda tu dadi lan te lino, melo kadake sisonda. Mempalakan mati' Puang, mangandokan mati' olomi. O Puang, rinding balakan, kibatta unnolai, matoto' ullingkai katuoan ponno wai mata. Mempalakan mati' Puang, mangandokan mati' olomi. O Puang, rinding balakan, kibatta unnolai, matoto' katuoan ponno wai mata, katuoan ponno wai mata, katuoan ponno wai mata. Terima kasih. Belanna upu' randanna nasangmo pa'pamatoto' unnolai te mai pa'pudi-pudian. Maikomi tapamisa' pa'inaanta, tasitulak pangando lan passambayang pangando. Tamassambayang. O Ambe' masokan dao suruga, lan te attu iate natikuikan katirambanan, belanna a'gan mammaran mata. Apa masiang sambu' mabamba kaluangan lan mai sura' madatummi sa'buran lontara' makaraengmi, o Puang, umpakananna'kan sola nasang. Kumua iamora bannangna to anna malimbangun tu Puang Yesu untaloi kamatean, kumua anna mendadi kamatotoran, anna mendadi dampinna pa'di' tamba mapatona lusen. Tu kama'diorenammi, o Puang, unnolai kuasa Penaa Masallo' umpakananna'kan sia umpamatoto'kan, la'birka umpakatanakan sola nasang. Iamoto Puang angki tontong bang sipanganduan lako misa' sola misa', la'birka umpanganduanni te siulu'ki to balu. O Puang, rondongi pamasemi, saladanni kaboro'mi sola pia-piaumi. Anna tontong matoto', nenne' massorongan mati' lisu pala'mi. Untingoi inde pa'di', untingoi inde katuoan, tu mikamasean. Ammi tontong umpasangputu banne, nenne' umpasangbuke amboran sisola mintu' sile to barra'na sola polo kaindi'na inde Ambe' tu untampekanni lan mai tangnga-tangngana pa'rappuan. Sisola mintu' rapu tallang, belanna unnolai pangariammi, o Puang, Ma'tete lan passakkemi unnolai Puang Penaa Masallo' anna tontong torro rapa' sola nasang. Namatoto' sipamatoto', nenne' situlak pangando lan mintu' katuoanna. Paka-pakanna lako kami mintu' sola nasang tu tiumba tama te tarampak tumangi'. Benkan kamatotoran sola nasang angki tontong umpanganduanni nenne' umpassambayanganni inde siulu'. Den duka, o Puang, lan mintu' sara' tu la diangkaran lan allo masiang, kamenomban pa'kaburusan ba'tu kamenomban mea. Ma'passakkekomi Puang lako mintu' rapu tallang. La'biraka lako mintu' to la rampo untongkonni allo leko'na ba'tu allo makairinna inde ambe'. Anna kama'diorenanna mendadi kamatotoran, mendadi duka pa'pakatana lako mintu' to ma'rapu, paka-pakanna lako to balu sia pia biung. O Ambe' masokan dao suruga, kipassambayangan duka te mai Ambe' tondok, tu la umpana'ta'i te mai sara'. Majelis gereja tu tontong unnangkaranni tu pa'kamayan. Anna tontong matoto' sia unnappa' kapaissanan dio mai olo mala'bi'mi, o Puang. Ten duka, o Puang, belanna mitiro sia mitandai kumua lan te tondok, lan te tangnga-tangngana pa'rapuangki inde Tallunglipu. Kurre sumanga'na Puang, tangia kamateangki kurre sumanga' sangadinna, belanna pa'tunduammi mangka marampa' sia unnanta'i dio mai soroako te keluarga, ussolanni te siulu'ki to matuangki Nenek Nirpa ba'tu Pak Kasi. Naurungan rampo marampa' siomo rekke bori'. Ten duka, o Puang, kipassambayangan duka tu mintu' rapu tallang, tu natampe te to matuangki Nenek Rion ba'tu Nenek Alda Bori. Pamatoto'i tu Papa Al sola mintu' rapu tallang. Untingoi inde siulu', untingoi inde to matuangki. Belanna kapaissanan dio mai olo mala'bi'mi Puang. Kamatotoran dio mai olo mala'bi'mi. Tu la tontong nateo manda'. Anna matoto' untingoi te ma'rupa-rupa pa'ani. Ten duka Puang, kipassambayangan duka tu mintu' rapu tallang natampe te siulu'ki Papa Andri Sambali Massing. Kipassambayangan duka tu siulu'ki tu la rampo lan tarakiki lan allo masiang, ke nakalo'i pa'inaammi Puang. Bati'na to matuangki Nenek Ega. Mintu'na te kikanassai kumua, ia pale' tu mandappi', iamotu kamatean. Iamotu angki tontong bang la mengkara'pa mati' olo mala'bi'mi. Minenne' umbenni kamatotoran te mai mintu' rapu tallang, natontong sipamatoto' lako misa' sola misa'. O Ambe' masokan dao suruga, kipassambayangan te tondokki, to ma'parentaki sia mintu' to mipoparea, lan lu kaparentan sia lan lu tangnga-tangngana kombongan. Anna panundu'i te mai tondok, kiporapa'i. Anna toyang tu ma'rupa-rupa tangnga' sala, tu la mendadi kakadakean. Apa kadammi, o Puang, tontongkanna ria manassa la kipomaupa' sola nasang. Iamote tu pangandoki, o Puang, iamote tu passambayangki. Inde dukakan tu mangka massorongan mati' olo mala'bi'mi Puang unnolai te mai persembahangki. Mintu'na to kipatongan, kumua unnolai pa'passakkemi Puang, napalobo' ullanganni te mai kombongammi. Mipasibala buntukan ma'rupa-rupa kasanggangan perosona deata bulituk. Angki tontong pada-pada misa' lan kaparannuan mati' olo mala'bi'mi, belanna kamu tu ato'na kaparannuan sundun. Tanding talingamokan Puang te massambayang belanna mintu'na te kisorong mati' lisu pala'mi. Menggaronto' lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bakna kasalangki. Mangka unnada'ikanni massambayang sola nasang kumua, o Ambe'ki dao suruga, kipalaku na dipakala'bi' tu sangammi. Anna patala tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da melorangkan sa'di narinding pala'kan, da narandangkan deata bulituk. Belanna kamu tu nampi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Tabendan tu bisanna bendan, taperangii tu penanian Puang Yesu, Puang Yesu, da misa'diangan. Lako to balu, Gabiung, sile to barra'na sola polo kaindi'na inde ambe', mintu' rapu tallang, mintu' to limbong untongkonni allo makairinna inde ambe'. Paka-pakanna lako mintu' kombongan masallo'na Puang. Toe manda'i tu kadanna Puang. Sia malemokomi mendadi sa'bi. Na Puang mora umbengkomi kabattaran sia pa'passakke. Tarimai tu passakkena Puang. Na Puang mora umpassakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umparrangikomi lindona, sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna, sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. La tontongki' batta, la untarima kabattaran sia pa'pakatana, napataranakangki' Puang, ullendu'i nanian kombongan kabattaran sia pa'pakatana. tu kasipulungan kamenomban pa'bakatana lan te bongi totemo. Kikua kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang tu kasa'barasanta sia karapasanta ullingkai te kamenomban. Puang tontong umpassakke. Oke, kita jeda dulu. Pemirsa, kita akan kembali sesaat lagi.